Dlatego, że ta koncepcja, że im gorzej, tym lepiej dla lewicy i tym większy będzie ruch społeczny, jest głupia. No niewątpliwie w Afryce jest jeszcze gorzej niż nie jest. No? To nie na tym polega. Mało tego, ludzie z pustą lodówką są bardziej pokorni. Ludzie wykluczeni społecznie i poza miastami mniej się buntują, bo nawet jak mają ostatnią koszulę, to jest wszystko, co mają i boją się odstracić. Poza tym polskie społeczeństwo jest zupełnie nieprzygotowane na korzystanie z demokracji w warunkach tak zwanego wolnego rynku, czyli dyktatu korporacji. Mianowicie we Francji jest 800 000 stowarzyszeń i co roku przybywa 60 000 nowych. Oczywiście ileś tam ubywa. A w Polsce jedynym tematem w tej chwili, wokół którego ludzie się organizują, jest prawo do mieszkania. Jedyny ruch społeczno-zdolny, jaki istnieje, to jest ruch lokatorski. I nie jest jakiś ruch superpotężny, tylko też już jakieś setki tysięcy ludzi zaczyna zrzeszać. I chcę powiedzieć, że ponieważ w okresie Polski Ludowej ludzie się nie organizowali z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że nie mieli potrzeby, bo ich podstawowe potrzeby życiowe załatwiało państwo. Mówi się, że zarabialiśmy 100, 20, 50 dolarów. To jest kłamstwo. Bo jeżeli zrobicie analizę koszyka dóbr, który człowiek otrzymywał w PRL-u, to miał leczenie, wykształcenie, urlopy, znaczy jego jakość życia była dostęp do kultury, robotnicy, którzy już w drugim pokoleniu nie przysypiali w teatrze i w operze, prawda? I którzy mieli biblioteki wielkie. To powiedział Bocheński w tej książce o przekazach kultury, że bardzo by chciał, żeby w Polsce były takie czyste wychodki jak w Anglii, ale bardzo by nie chciał, żeby polscy robotnicy mieli takie zainteresowania jak Brytyjczycy. Czytaj żadne. Jest tu wielki awans kulturowy. I gdyby przeliczyć te dobra, które człowiek dostawał, to było kilka tysięcy dolarów, a nie 100 czy 200 dolarów. Tylko, że to, co było pensją roboczą, to było kieszonkowe na cukierki. Prawda? Natomiast wszystkie poważniejsze potrzeby typu mieszkanie, energia, wykształcenie, leczenie zaspokajało państwo jak wielki ojciec z funduszy spożycia zbiorowego. Prawda? Więc to jest ta sytuacja. Ale oczywiście ta sytuacja była na tyle komfortowa, że czynsz stanowił jakąś minimalną część, a dzisiaj czynsz potrafi być ponad połowę dochodów rodziny, a często przychodzi emerytka, pokazuje, że ja tyle, a czynsz jest wyższy, prawda? Bo jak w gospodarstwie emeryckim jedno umiera, to drugie nie może już utrzymać mieszkania, bo dwóch emerytów się da, a w jednej już nie, prawda? I trafia do przytulu. Więc mamy taką sytuację. W okresie PRL-u nie do pomyślenia, ponieważ te czynsze, to mieszkalnictwo, to wszystko było dotowane przez państwo. I nie było potrzeby się organizować, a drugi powód był taki, że nie wolno było się organizować. Że władza miała monopol na wszystkie organizacje, czyli nawet spółdzielnie były państwowe, ruch młodzieżowy był państwowy, łącznie z ruchem gospodyń wiejskich wszystko kontrolowała państwo, prawda? I w związku z czym przez te 40 kilka lat społeczeństwo się odzwyczaiło od tego, co umiało jeszcze przed II wojną światową. I polskie społeczeństwo, wychodząc na ten dziki, darwinowski, bezczelny kapitalizm barbarzyński, było jak nagie niemowlę wyniesione na mróz. Nie potrafiło zareagować. Dopiero teraz pomału się uczymy zakładać spółdzielnie, pomału się uczymy zakładać stowarzyszenia. Związków zawodowych już praktycznie nie mamy. I to sobie uświadommy, że w kraju, który wyrósł na żądaniu pluralizmu związkowego, gdzie demokracja wyrosła z buntów pracowniczych o wolności związkowe, założenie związku zawodowego równa się zwolnieniu z pracy. I tak jest. I za każdym razem, kiedy jest rocznica sierpnia i Kruszów wychodzi, czy inny palak, prawda, pod krzyżeczek, on nie ma prawa tam stać, bo ludzie zginęli po to, żeby mieć związki zawodowe, a dzisiaj związków nie ma i nie wolno ich założyć. I ten prawnikiem reprezentuje zwalnianych za działalność związkową pracowników. Większość z nich ma umowy na czas określony. Kodeks pracy nie zezwala mi nawet na sformułowanie roszczenia przywrócenia do pracy. Więc jeżeli firma, która nie chce mieć związków zawodowych, może się, przegrywając proces w sądzie pracy, wykluć groszowym zadośćuczynienie w formie 1 czy 3 pensji głodowych, to nie ma problemu, nie musi mieć związku. Znaczy są przepisy antydyskryminacyjne przyjęte z ustawodawstwa europejskiego, których nie można zastosować, bo są sprzeczne z naszymi ustawami, a sądy stosują właśnie te przepisy, że przy umowie na czas określony nie można. To jest jakby jeden z elementów. I teraz jak budować lewicę, nie mając spółdzielczości, ruchu stowarzyszeniowego i ruchu związkowego. Myśmy zaczęli, mówię teraz o swoim osobistym doświadczeniu, od kilku lat budując to podwilejnie. Organizując związki zawodowe, organizując kancelarię świadomości społecznej, która jest
stowarzyszeniem, które nie tylko wspiera pomocą prawną i wszelką inną ludzi zagrożonych wykluczeniem społecznym w postaci eksmisji na bruk czy do slumsów, ale my tych ludzi organizujemy. To znaczy większość ludzi, którzy otrzymują pomoc, wstępuje do stowarzyszenia i uprawiają pomoc wzajemną. Pilnują te dzieci, remontują sobie mieszkania, załatwiają sobie roboty i tak dalej. Znaczy, taka jest tkanka ruchu społecznego, który może udźwignąć ciężar czegoś, co dopiero możemy nazwać lewicą. I oczywiście jest ta druga koncepcja. W tej chwili stworzyliśmy Związek Stowarzyszeń Ogólnopolskich Stowarzyszeń Lokatorskich. To już jest bardzo potężna ogólnopolska organizacja masowa, już masowa. I sądzę, że jest to jakaś podstawa, na której może kiełkować lewica społeczna. Dlatego, że większość tak zwanego proletariatu czy ludu to są ludzie o konserwatywnych poglądach obyczajowych i religijnych. I każda próba lewicowa, która zacznie się od odradzania uczuć religijnych, czy od takiej awangardowej, nowolewicowej koncepcji promowania tych wszystkich ważnych praw, jak prawa mniejszości seksualnych, prawa kobiet, umiera. Umiera w zarodku, bo nie uzyskuje łączności intelektualnej ze swoim targetem, czyli z proletariatem, czyli z ludem. I to jest oczywiście ta sprzeczność między tą lewicą zakotwiczoną przy Gazecie Wyborczej, która w istocie jest elitą. I tu zakończę